Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد. InsyaAllah pada hari ini kita akan mentadabburi surah Al-Qari'ah. Bertadabbur surah Al-Qari'ah. Surah Al-Qari'ah adalah merupakan surah Makkiyah. Ini surah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum hijrah ke Madinah. Kalau surah Madaniyah maksudnya surah yang diturunkan selepas hijrah, itu Madaniyah. Kadang-kadang juga disebut surah yang diturunkan di Mekah. Kadang-kadang juga yang diturunkan di Madinah disebut Makkiyah diturunkan di Mekah, Madaniyah diturunkan di Madinah. Tapi ada kalanya surah tu turun di mana? Mungkin selain di Mekah. Okey. Atau turun di Mekah tapi selepas hijrah, tetap juga surah tu dinamakan surah Madaniyah. Baik. Kita mula dengan ayat yang pertama. Okey, surah Al-Qari'ah bermaksud hari kiamat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'ah. Al-Qari'ah bermaksud hari kiamat atau hari yang menggemparkan. Okey. Hari yang menggemparkan. Kita lihat sedikit tafsir dalam tafsir As-Sa'di. Imam As-Sa'di mengatakan atau Syekh As-Sa'di mengatakan Al-Qari'ah salah satu dari nama hari kiamat. Disebut demikian kerana hari kiamat adalah amat menggelisahkan dan merisaukan manusia disebabkan huru-haranya. Sebab bila berlaku hari kiamat, maka huru-hara manusia akan berlari sana, tidak ketentuan. Kenapa? Kerana masa itu dunia sedang hancur, menuju kehancuran. Okay? Ada banyak juga nama selain Al-Qari'ah, ada juga nama Al-Ghashiyah, ada juga nama Al-Haqqah, ada juga nama apa lagi ya? Ada banyak nama hari kiamat ni. Okey, kadang-kadang disebut Yaumul Ba'thi, Yaumul Qiyamah dan seterusnya. Ada banyak nama. Jadi Al-Qari'ah juga salah satu dari nama-nama hari kiamat. Al-Qari'ah, mal Qari'ah. Apa dia mal Qari'ah ni? Persoalan ma tu apakah? Apakah Al-Qari'ah itu? Apakah dia hari yang menggemparkan itu? Apakah dia hari kiamat itu? Maka Allah sambung lagi dalam ayat yang ketiga, wa ma adraka mal Qari'ah. Dan apakah jalan untuk kamu mengetahui? Adraka, idrak, dalam bahasa Arab idrak ni maksudnya mengetahui. Okey. Satu al-ilmu, makna ilmu ialah idrakan syai'in, idraku syai'i idrakan jaziman. Ilmu ialah mengetahui sesuatu dengan pengetahuan yang pasti. Itu idrak. Ilmu itu makna ilmu. Jadi wa ma adraka mal Qari'ah. Bagaimana cara kamu tahu Al-Qari'ah itu? Sudah tentu tidak ada jalan melainkan Allah yang bagi tahu kita bagaimana betapa dahsyatnya hari kiamat itu kita hanya dapat ketahui daripada Al-Quran dan hadis Nabi. Allah yang beritahu kepada kita, Nabi yang beritahu kepada kita. Okay? Lalu dijawab, yauma yakunun nasu kal farashil mabthuth. Yauma, pada hari itu, yakunu menjadi an-nasu manusia, kal farashi seperti anai-anai, al-mabthuth yang bertebaran. Jadi pada hari kiamat itu manusia ni seperti anai-anai yang
bertebaran. Kita lihat sedikit apa kata Syekh As-Sa'di pada hari itu, pada hari yang menggemparkan itu, hari kiamat itu, atau disebut juga seperti anai-anai, ada kadang-kadang disebut sebagai kupu-kupu. Sebenarnya maknanya saling melengkapi lah, maksudnya lebih kuranglah sama. Anai-anai ini kan selepas anai-anai, bila sudah anai-anai itu membesar, dia kan akan keluar sayap dia, yang biasanya waktu lepas hujan. Selepas hujan tu biasanya ada berkeliling di lampu tu. Itu sebenarnya asalnya dari anai-anai lah, kalau tidak silap saya lah. Jadi atau disebut juga sebagai kelkatu. Kelkatu, seperti kelkatu yang terbang berkeliaran. Okey. Atau kata Syekh As-Sa'di, seperti belalang-belalang yang bertebaran, yang sebahagiannya bertumpuk seperti gelombang di atas sebahagian yang lain. Dia menutup gelombang ni, maksudnya dia begitu-gitulah. Dia begitu-gitu. Jadi dia terbang berkumpul, banyak kecil banyak, begitulah. Okey. Dia punya gambaran itu artinya betapa dahsyatnya hari kiamat ni. Manusia ni keluar manusia ni begitu sangat dahsyat. Macam hari ini banyak orang buat movie, filem-filem menggambarkan hari kiamat, maka sebenarnya hari kiamat yang sebenar lebih dahsyat lagi daripada apa yang digambarkan dalam sebuah filem. Itu hanya imajinasi manusia dan digambarkan, kan? Digambarkan dengan dibuatlah macam mana. Hari ini lagi mudah, orang boleh buat dengan teknologi CGI, kan? Dibuat dengan komputer, padahal tiada pun. Itu semua hanya 3D ataupun hanya CGI ini, computer generate intelligent kapal, begitulah lebih kurang. Mereka gunakan teknologi yang sedia ada tu untuk menghasilkan gambar-gambar yang berkualiti. Okey. Apabila neraka dinyalakan, ini kata Syekh As-Sa'di, mereka pun bersesak-sesakan ke arahnya kerana betapa lemahnya pengetahuan mereka. Inilah keadaan manusia dan orang-orang yang berakal. Okay, ada juga yang kata manusia ni seperti kelkatu ni, maksudnya apabila bangkit daripada hari kiamat, tiupan sangkakala yang kedua, manusia dibangkitkan semula. Maka manusia yang keluar dari kubur tu seperti anai-anai, seperti anai-anai yang semua bertebaran keluar daripada kubur. Macam kita lihat di busut tiba-tiba keluar anai-anai, kan? Ataupun di mana, di kayu-kayu keluaran anai-anai yang begitu banyak. Gambarannya begitu di akhirat nanti selepas hari kebangkitan. Masih termasuk dalam pengertian hari kiamat lah. Manusia pun keluar. Mereka pun terus terfikir, apa nih? Apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Okay, kita boleh ada dalam surah lain juga yang menjelaskan tentang manusia bertanya, apa yang telah terjadi, kan? Okay, kita sambung ayat yang kelima. Wa takunul jibalu kal'ihnil manfush, dan menjadi al-jibal, gunung-gunung, kal'ihni seperti bulu, okay? Al-manfush yang dihambur-hamburkan ataupun yang berterbangan, okay? Bulu yang dibusar berterbangan, okay? Ataupun bulu yang dihamburkan, maksudnya yang ditebarkan. Ambil bulu dibuang atau habuk dibuang. Begitulah, demikian dahsyatnya gambaran hari kiamat. Ya, hari kiamat ni gunung-gunung tu akan terbang seperti apa? Seperti bulu. Allah kata gunung tu boleh terbang, maksudnya ditiup angin saja. Itu betapa dahsyatnya hari kiamat. Dalam ayat yang lain ada pula Allah mengatakan, wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marras sahab. Surah An-Naml ayat 88. Allah kata, dan kamu lihat gunung-gunung itu, kamu sangka ianya tetap berdiam di tempatnya, tidak bergerak, padahal sebenarnya ianya berjalan bagaikan awan yang berjalan. Kita lihat awan di langit, kita nampak dia tidak bergerak, padahal sebenarnya awan itu gerak dengan sangat laju. Cuma kita tengok sekali tidak bergerak, coba kita tengok tempat lain, lepas tu kita tengok balik, awan itu akan berubah sudah kedudukannya atau bentuknya, kerana dia sebenarnya bergerak. Begitulah keadaan gunung di hari kiamat nanti. Okay? Cuma saya ingin cerita sedikit.
ini tentang sains lah, kan? Ada sebahagian ulama ataupun mungkin para ilmuwan, pengkaji, mereka cuba membuktikan teori sains yang kebanyakan kita pegang hari ini. Apa dia? Bumi itu bergerak mengelilingi matahari, betul tidak? Kalau zaman dulu-dulu, kebanyakannya ulama berpegang dengan pendapat bahwa bumi itu tetap tidak bergerak. Yang bergerak mengelilingi adalah matahari. Matahari itu mengelilingi bumi. Karena Al-Quran dalam banyak ayat jelas menunjukkan bahwa bumi itu tetap tidak bergerak. Okay? Dia panggil apa tuh? Kalau dia kata bumi pusat alam, itu dia panggil geosentrik. Dia punya teori dia. Orang falsafah dulu sudah pegang pandangan tuh. Kemudian masuk ada satu teori yang lebih dahulu lagi sebenarnya. Kebanyakan orang-orang Greek ataupun orang-orang yang menyembah dewa matahari, mereka beranggapan bahwa matahari itulah pusat alam. Semua planet-planet, bintang-bintang termasuk bumi mengelilingi matahari. Sebab apa? Dia macam bertawaf mengelilingi matahari. Macam itu yang kebanyakan kita pegang. Tapi sebenarnya dia ada perubahan dalam teori tersebutlah, di mana ditambah oleh Einstein. Kalau tidak silap saya, Einstein dia telah memperbaiki, mengemaskan lagi. Dia kata bahkan matahari pun bergerak, yaitu bergerak mengelilingi Bima Sakti. Itu yang ada gambaran matahari itu jalan, lepas tu bumi berpusing, lepas tu dia berpusing, semua sekali berjalan. Tapi ini semua sebenarnya hanyalah teori. Gambaran-gambaran itu pun semua hanya dibuat dalam bentuk CGI, komputer. Okay? Tidak ada siapa yang mampu keluar daripada langit ini. Mereka hanya memerhatikan dari bumi, melihat pergerakan bintang, lalu mereka pun berteori. Jadi ada dua pandangan sebenarnya, pandangan yang besar. Kalau dahulu umat Islam banyak berpegang dengan bumi itulah pusat alam. Okay? Kemudian berubah menjadi sekarang kebanyakannya telah mengikuti pandangan sains bahwa matahari lah bumi lah yang bergerak mengelilingi matahari. Kemudian matahari pula bergerak mengelilingi Bima Sakti. Jadi apa kaitannya nih? Kaitannya sebab ada ulama yang mereka cuba ingin mencari dalil. Apa dia dalil bumi mengelilingi matahari? Dalilnya ini. Surah An-Naml ayat 88. Allah kata, "Wa taral jibalu tahsabuha jamidatan." Engkau melihat gunung-gunung itu, engkau menyangka ianya tetap di tempatnya, berdiam diri, tidak bergerak. Padahal wahiyat tamurru marra sahab. Sebenarnya ianya berjalan sebagaimana berjalannya awan. Jadi dikata gunung itu maksudnya mewakili bumi lah. Kan kerana gunung itu melekat di bumi. Gunung itu tidak bergerak, sebenarnya dia bergerak dengan sangat laju seperti awan. Jadi ini menunjukkan bahawa bumi itu sebenarnya bergerak. Tapi sebenarnya bila kita baca surah An-Naml ayat yang sebelumnya dan selepasnya, dan kita akan ketahui sebenarnya ayat ini sebenarnya memaksudkan perkara yang berlaku di hari kiamat. Dia tidak sentuh pun tentang keadaan bumi pada masa sekarang. Jadi sebenarnya tidak ada dalil. Semuanya hanya teori, hanya berdasarkan dalil-dalil umum sahaja. Okay? Bukan saya mau cerita pasal itu. Ini sebagai satu pengetahuan. Mungkin kalau ada siapa terdengar di luar sana ada bergaduh sebab apa? Mana yang bergerak? Bumi kah? Matahari kah? Jadi ini semua kalau ada yang berbincang, ada yang mengkaji, terpulang mau pilih pandangan yang mana? Yang penting yang penting ilmu akidah, ilmu tentang ibadah, cara bagaimana beribadah kepada Allah, itu yang paling penting. Okay? Itu yang patut kita dahulukan. Okay? Itu yang patut kita cari kata sepakat. Adapun tentang hal keduniaan, ilmu sains ni dia akan berubah. Sebab itu ada yang kata ilmu sains ni sentiasa berubah demi apabila ada penemuan baru maka berubah lagi fakta dia. Berubah lagi dia punya teori dia. Jadi bukan fakta lah, teori sebenarnya. Kita sambung sedikit lagi. Fa amma man thaqulat mawazinu, maka adapun man orang yang thaqulat berat mawazinuhu, timbangan amalannya, fa huwa fi 'ishatir radiyah, maka kelak dia maka dia akan berada dalam 'ishah. 'Ishah ni apa?
kehidupan radiyah, yang diredai, yang senang lenang, yang memuaskan, yang diredai lah. Okay? Maksudnya kehidupan di akhirat, di dalam di syurga. Okay? Ini apabila timbangan amalan kebaikan kita, maka ini satu motivasi kepada kita agar memperbanyakkan amal ibadah, terutamanya yang wajibnya, terutamanya yang wajib lah. Itu yang paling utama, hendaklah kita jaga. Okay? Yang keduanya amalan sunat, kerana amalan sunat akan menampung amalan wajib yang kurang. Okay? Ayat yang ke-8, wa amma man khaffat mawazinu, dan adapun orang yang ringan timbangan apa? Timbangan amalannya, fa ummuhu hawiyah, maka tempat kembalinya adalah hawiyah, neraka hawiyah. Okay? Tempat kembalinya adalah neraka hawiyah. Apa itu hawiyah? Wa ma adraka ma hiya. Okay? Maka apakah jalan untuk kamu mengetahui apakah dia hawiyah itu? Hiya. Itu ringkasannya, hawiyah jadi hiya. Okay? Apa jalan untuk kita mengetahui apa itu hawiyah? Narun hamiyah. Hawiyah itu sebenarnya adalah api neraka yang sangat panas, yang sifatnya membakar. Okay? Jadi itu adalah nama bagi hawiyah, itu nama bagi api neraka. Okay? Di samping ada nama-nama lain lagi kan neraka ni. Antaranya neraka dinamakan sebagai neraka hamiyah. Bukan hamiyah, hawiyah, salah. Hamiyah itu sifat dia, yaitu sangat panas. Api neraka yang sangat panas. Ada lagi fi amadim mumaddadah. Mumaddadah, api neraka yang tertutup rapat, tidak boleh keluar. Itu dalam surah Al-Humazah. Okay? Demikianlah surah Al-Qari'ah, mengandungi 11 ayat, tapi ayat pendek-pendek saja, dan kebanyakan kita insyaAllah telah pun menghafal. Maka sebaiknya kita tahulah juga makna arti yang terkandung dalam surah ini, dan mudah-mudahan dengan kita mengetahuinya, sama-sama kita dapat ambil pengajaran, jadikan iktibar. Artinya dalam ayat ini menjelaskan kepada kita bahawa hari kiamat tu pasti berlaku. Hari kiamat pasti berlaku. Hari kiamat tu adalah hari huru-hara yang sangat dahsyat. Tidak boleh kita gambarkan. Antara digambarkan, manusia ini keluar seperti anai-anai dari perut bumi, daripada kuburan. Antara yang digambarkan dalam surah ini, gunung ganang akan bertebaran seperti seperti awan, seperti bulu yang diterbangkan, ditiup angin. Kemudian Allah mengatakan, hendaklah kita memperbanyakkan amal ibadah kita, kerana kalau berat timbangan amal ibadah kita, maka insya-Allah kita akan masuk ke tempat yang diredai, yaitu di dalam syurga. Tapi kalau timbangan amalan kita ringan, maka akibatnya adalah dimasukkan ke dalam hawiyah, yaitu apa dia? Api neraka yang sangatlah panas. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.